Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, 8 mac, 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Foilar video buzá no za, abas no aiyé, ot gorí no fari. Abas te kiyólla no aiyé, in botonor boror hísab to, kene aiyé, kene no aiyé, inor hono ki nai. Hono kiyótte ki gorí bazile abas san bon ói zagói. Yíanolla bóliyore ibá areggúa cúru goijjé eneri. Zer hotár mazé Monduttú manúic beci issá bair ói giyói. Monduttú manúic beci issá bair óiyore giyói. To tóra bohót, tóra bohót hoza házar, 2000, 2, 4, 5000, hé durani manúic thái fare Mondur mazé. 2, 4, 5000 ani hé durani manúic thái fare. To foila ziyán tullílam, híyan bon gorí diyé de. 2, 4, 5000 ani manúic thái fare. Manúic aksar issá neilíke. Óite fare saide surat aró thái fare, cóorot turiya. 2, 4, 5000 manúic hín beci tokolifot asé, duk fat asé, Moge gíra diyé sairó dahottí. Ziíne acá goijjíl koumor, koume kissú basaibó falla, gorif gondaye, tuañgor gíne no. Gorif ókkole acá goijjíl de koume kissú basaibó falla hoi, lekin acár uore sáli diyé. Barbar ítara hodún dhahait ókkolor uore ekin gore, dhahaitin musolmane ekin no goille Mogol foti zaiyóre óileo koumor dhahát tiyagói, hoódde ki añára koum basaitó aiccí de hoó dhahait híine. Fore biccác goille ítara félaiyóre aizagói. Toi asé de manúic hín mari féle. Te ebarot dhahait híine duka ba akéri morhala zibá asé, ibar mazé akéri morhala zibá asé, híbar mazé de asé, ítara ibá duka ibá diyé de, ebar mazé. Ibá honnúa en hoódde óile, Siddarfara iskulor mazé manúic ókkol táikke, añára tuáñrare basaitó aiccí en hoi hoi dhak thak maijjé. Bout maincóre en ten ham tam gorí tori ere bout dhoilla cíkaiyé tíkaiyé buli hoi 3 din cíkai bonduk uggúa diyé. Toh íinoré lof faile mottor ehón mari féler. Íinor lis Mogoré diyé. Saiyó yá. Híinor lis elbam guñça. Namgaran leikké de, fotó maijjé de, elbam guñça Mogoré diyé. Yé ítara de dáiyore aigiyói. Zedin buk maribó edin. Toh ítara Mogoré elbam zibá diyé, elbam híba loiyóre manúic lof faile mottor háta elbam íba algaiyóre sa, fotó loi íte loi asé na, loi zaiyóre hoddúr loi zai mari féle. Tui íba hone goijjé de, zítara Siddarfara iskulor mazé dhahait ókkol accíl, dhahait íne goijjé de. Ene, tuáñra aijjó zodi acá goró, lage duwa, musolman to kolma foriyóre handile mottor hendila dukan mazé añára yó acá 2810 bosór foijjílam, 2005 sóor ikká. Uggúa paáthot mazé ham goijjílam. Saiyé de re ki, búror gorí Kuran ayat uggúa foriyóre handi de. Akéri matát zaiyóre hoódde ki, añára zattór mazé beci, beci jozbati táa zagói, "Innallaha ma'as sabirin" buli hoiyóre añáráre thámai de. Héddur mazé miting fura zagói, hoór tiyar dóri diyóre zongói. Endilla, in 2004-or 5-or ikká, 6-or ikká, 7-or ikká, endilla eriya. Tui yó tuáñra yó Kuranor uore dawot, Kuran loiyóre gorédde étalla, tuáñró tarare ki, ítara in kiccú gorédde ói falla. Endilla ekkán tháro. Tuáñra yó endilla ekkán tháro, héne biccác goró diri. Toh Ítara hodunot 94 mazé giyíl de yíayo, decór 10 kelas, ancto kelas, hát kelas, 17 bosóijja fuain uddá ebaris mari felaiyé. Ebaris mari felaiyé, sorkare maijjé íbar mazé, Moge no, sorkare maijjé. Mari baade zaré atar laiggé, cóndor laiggé, ítar mari felaiyé. Híbate dúka diyé. Mane, to íba be last dúka, tuáñrare íba yad diyé de íba, mogor arekbar ítara dúka dibolla buliyóre nam faldaiyóre abbar zaito sar, kucíc gorer, eçe musolman nai, musolman furai giyói, az zai no farer bas. Hotá yián beci de eri. Hotá buijjó né? Hodún manúic kalar ói giyói. Ítara de hono na jan basibo, tarar farato nai, farato jan basibar nai. Kiyá jan basibar nai de ehón Bangladecót sorkar bodoli giyói. Sorkar bodoille mottor policy naddi giyói. Ze añáre maitto hítare añí marir. Hotá hodún asé. Sorkar bodoille mottor policy naddi giyói. Ze añáre maitto sar hítare añí marir. To manúic inor jan bor ói giyói. Hítara hoggúa sada sida manúic loi hode en za foribó, on za foribó. Kuran ayat de zane de zane, Kuran ayat Kiristane beci zane, hétolla Kiristan ókkole musolmanor roge roge saide saide duri duri mari faredde, musolman ókkolore, Kiristane beci zane, Hinduye beci zane, hétolla. Tui ítara de Kuran ayat zane, Allare manere hor, aró Rohingya hotá yó hor, to ítarar fanor mazé hoggúa manúic fore, to ítara yó zaito sar ehón. Hoda añára aiyír. Aiyír hoiyóre zaibar surot nai. Kiyá? Zaibar surot nai de. Foilar gine age dúka dil de, héçe Rohingya musolman beci accíl, góre góre goli tai faijjil. Hána, lona, fina, dahati gora, híno sinta no accíl. Ebar ar last uggúa Siddamara iskulot maillo de, ítara héçe goli, Rohingya ziín asé, fucá ala maincór bouzi aine ata diye, fucá horiya ata diye. To ehón ítara hín atai loi, ar kiccú loi no fare de, fara de beci mazé loi felaiye. En otto. Endilla thaimor mazé dai hore dase aigiyói, maincóre añára tuáñrare basaito aiccí, tasaito aiccí, en hoiyóre dai hore aigiyói. Mogor tara zaga faile kiccú manúic cóor no ore, Siddapara ita hañsé manúic kiccú dase, ar hañsé manúic accíl, híinor uore boddi ore goijjíl de. Yá ar uggúa dai zaibo ziba hoóra, iba boddi ore kiyór uore zaibar otto nai. Kiyá hoibar nai, héçe musolman nai. Yá itara zaibo hoileó héçe zai no fariba. Musolman nai. Yót Narizum hoódde, yó ammáde Sommoni, ammáde kessú manúic asé. Gori Sommoni kessú manúic asé, 1000 2000 ani manúic asé dóro, óite fare, baki manúic nai. Baki manúic no táile itarare de tula ura fán uraibo. Mane, ite itara har fóti zaibo, har loi zaibo. Mane, hé ammáde de asé, tara ki gorer? Honó rasta no far. Zaibolla, bekkín zaibo buli hoór, giya tiya dola gorer, party tarty bainde nam tam tuli diye. Kiyá adde nai? Edin na gojje 6 mac no ya. Arainna uggúa bainde de. Ibare, iba gura moton gori gile arainna, hodiriya, horainna, uggúa bainde de asé. Horainna bainde de iba gura aijjó 6 mac no. Online bande de riwa. Hé, ene gorur hándal banai eban. Añára eçe, tuáñra ikká garir goru nai di hísab uwa, hándal nai. Elaka inor mazé musolman beci asé de, eçe hándal nai. Añára ikká gorulla hándal bana fore. Hándal hoóde gorur khettot dibolla holdi mari eri dibo, tui hándal banai eban. Ekzon ekkunattí boi boi, de hoóde nam ekkán dolo, ham ekkán gorolo, fon kiccú hásel goille bara sara ta khai. E hotá ari. Ya, aró uggúa zaibolla sar, boñt dibolla, lekin ibar ham no. Yián paátor hotá. Ehón aiyó, hodún manúic Mondur mazé, Busidongor cóorot, Mondur cóorot. Diniyanot eriya hodún manúic, bekkín no. Gorib gonda de dini hamor mazé laiggá asé. Tuangor óile itattú dunimikká baba fore duwa dini hamor mazé, nomaz duwa foille kafi, foicá horile taallukat nai. Endilla kiyá foicá dile Allah iman udda loi zagói. Héndilla Allah nobir sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé foicá Allattú maite maite no der ar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaiyóre hoódde foicá, Allar nobi, tumi Allar ekká hoó na añáre foicá dibolla. Añí sodeka goríyum, en goríyum, en goríyum, en goríyum, en. Fore tui foicá, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam ebbar dua gorí diye, Allah ibare foicá do. Foicá zetto diye, íte moribar cót din uddá sára moijjé. Foicá edún óiye de íbar hañsé óttu fore sodekalla za, hóde ene iye te ene añí loi taaluk ar nái buli hoic. Añí gile yó 20-30 tiya diyóre duñrai diye. Hé? 30 tiya diye, 40 tiya diye, duñrai diye. Ar noóile ín loi taalukat nái buli hoic, ín boóñt dedde, en hoic, ín loi. Forottí iman uddá sára moijjé, endilla uggúa kitabot asé. Foila iman accíl. Yían foicá horí ola zat, ziín cóore noóre foicá horí ola táke, hítara nomaz dua fore, yá noforé. Lekin foicá horí loi zaga uánor ma, dini zagar ma taalukat óibolla nosá. Gorif ókkol asé fóñti lagaiya, jano malo, gorif. Éçe zaiyóre hodún manúic ótti zindigi lora noforibó buli táijje ítara. Kiyá? Mondu cóoror ma has karbar, fuaindótte hangara noforer, hítarattí cáin các, cáin các zindigi, cóore noóre, nual matát beçi aindór táile, táile, fuaindór fundor mazé keijjé táile, táile, nual tá, ín ajib karbar, fua uggúa cóorottí, gañottí ikká uggúa, uttor mikkáttí, dou mikkáttí uggúa fua fonná foitto giyé, fonná foitto giyé de ítare de asé, zer fua uba hal óile cóorot táile ekká thel thel mikká ói zagói, ibá dóro fut. Duan ekkán eçé goris ne, ekkán loi zano, gotte berai terai aiyóre de asé, inte duan ekkán dahóte toré gorí diyum, tiya 5 lak, 100 lak diyum, hín loi ta besa zagói. Ítara táki zindigir mazé aksar issá nai, tuñí fonná foitto diba de, fuaye bou uggúa lagi, bou ibá eçé dherom, hala dherom. E manúic íne táijje de ki, ítara zindigir mazé cóor sári zagói noforibó, añára 78 uddá nozai, 94 rifuzi nozai, 78 rifuzi nozai, 2017 nozai. Ebarot keén goijjé, tarattú gollara foijjé, hítarattú laf uggúa ŋai zagói foijjé. Hoçé, ebbe nuaiyér de, kiyá untú aile mottor de Moge buk marer hísabe honó rasta nai neelibólla, ar fottín Nolboinna Hadibilor híntu zodi fottín ikká thaim maru zu marer dóile, fumikká marer dóile, fottín, de asé ki nam hoó, itarar matá hotte hansabattú zai zaiyóre, itara sugottí forer, mugottí forer, en goitte goitte ar bordac nuaiyér, e kultú ikká farai no fare, cáre dinti, ene etó keén goribo? Intu óilo gó. Abe izzot azad de. Ó, bazi ókkol. Endilla gorí gór félai zaga foribo de, hoi no fari. Handa cúru gorí. Endilla gorí óre só sombot félai zaga foribo de, tara ót no fa. Iya duk far besara ókkol. Toi hoite zaga nai. Cúruttí zodi ót faito, ítara adá sombotti dini hamor mazé hóssa gorí felaito. Lekin cúruttí onno honor zoriya ítara sombotti dini hamor mazé hóssa no goré. Zeddúr táikkile eddúr bazai eriyóre agi Mogore diyóre ya. Laf uggúa hoódde zeçé niki zaa no foitto, no zaiyum, no zaiyum, no zaiyum, en hoi hoi táikkil, zaga híyanor mazé ya uñzi zaga foijjé de. Mog edde Bormar dola-dolir mazé zaga híyanor mazé uñzi zaga foijjé de. Giyói ehón beci issá manúic laf uggúar mazé héçe táito der, táito no der. Foila fañs zon 10 zon miliyóre tiket diyóre zaito. Aikka forgina zen neeli baiccó, goli baiccó tiket diya fore, tukin luwa fore, in fañs zon 10 zon miliyóre fara arat zaiyóre de asé, waniyan aniyóre háibolla, héndilla gorí zaito. Kiyá eçe aiyér de ela soil 200 200 dil. Te iya eçe manúic giyé de hodún bole, manúic hodún giyé de ítara no aiyé. Mane, no aiyér ar, iya hítarare, ita bútoror ginore ar neelto no de, hoda ar no neello. Mane, te halot. Te eçe hoóidde, ó ziín dahait ókkol, Siddapara iskulor mazé ziín dahait ókkol accíl, dahait híine, ziínore de asé, training diye fangori, eén goijjé fangori, héen goijjé fangori, oón goijjé fangori, ziín goijjé. Híine de asé, híinor mazé lis, balami bade ítara uitarare diyaicce Mogore, Moge manúic iín loi zaiyóre engori algai sa, foto tiya garai sa, dekér niki? Ítare cúrai loi giyói. Háli aiyó, ó de asé, 300-400 manúic ziín habar bilor mazé goli roiyé, ítaratte háli aiyó 500-6 zon manúic loi giyói, aij foijjonto no aiyé. Ene, toi iín óilde, de asé, eriyar hotá eriya. Soli feribálla honó rasta, hoódde cis yián, honó rasta nai, neelto no der, laf uggúar mazé udda, rifuzi lota wagaira wagaira, Dargowarar giya baindé de eriya, wagaira wagaira uçí híin udda nari giyói. Honni thoinor gór híin udda zafai zafai beratto óiye zongol uçíyore. Híin udda zafai zafai beratto bola zuri zaiyore, héçe guliyore táikke goi de. Aman, bát no háiyore, aman ó bofalla héndilla lager de, héndilla saát de. zar nam basaibólla. Endilla zodi cóoror maincótti imandarir foicá ók, beimanir foicá ók, tura mura táke. Endilla zodi tará zodi hoi faittó, lekin tará agottí loti héstan di fare, nize kualai fare, nize gorí fare, mogor tará ibare ki goittó? Tará dase cis iyanore basai rakító, no raké. Zok, rakér no rakér hoódde, ehón iyanor hotá de, ukkár hotá de, ar hono beci te hoóide no harir. Reye. Hábke híyantu aró kiccú hotá lo. Arekkán zagar mazé beci, Busidongor mazé beci de asé, ki nam hoó, uggúa báiye háilla information dilo de. Naragum, Monnar fara. Hoçé? Busidong. Neragum Monnar fara hoóde yíanot, yíanot Dhaka bazare, Razar Bira, Wasilla fara, arekkán ki de? Mokbil. Mokbilot Nganga Nai Taireng, Nganga Krau Taireng hoóde inir ya, e ata hañsar inor mazé ya. Mok ókkol ziín asé. Age accíl de óre, dase dure Mok ókkol. Zeçé Utum fara hoó. Utum farar mazé gáñthi accíl de Mogor. Accá, ene Utum farar Mogor gáñthi accíl de. Ya hoçé aiccé Mokbilor mazé, Mokbil nam de Musolman táa de eçé. Nam Mokbil de. Toh koume nam bodoli no hare, buddí no gore héndiri. Te eçé Musolman táa de. Eçé dase hoóidde fara híinot Lamba Bil. Ehón asé de eçé eriya Lamba Bil. Yar bade ata hañsé ziín Musolman ókkol asé, dagil goi, kiccú goillai, kiccú eçé roiyé manúic iínoré. 13 bosór zolota uormikká maiyafuain udda, morotfuain udda, ítarare eçé hamot diya foribó. Hotá buzá zar né, añí hoóidde inde ódde no faira. Yián hoóidde Busidongor Neragum, Monnar fara, Razar Bira, Wasilla fara, Uttoror Mokbil, Uttor Dakor Mokbil, Nganga Nai Taireng asé, eçé ata hañsé ziín asé, Lamba Bil, ar ziín bout nam ókkol eçé gurainnar mazé bout aró fara ókkol asé, eçé tura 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 manúic asé. Manúic iínoré hoódde. Ehón Borgáñthi óiye de Mokbilor mazé, Utum farar mazé asé, kintu tueppa baindé de, Mogor íbat far, íbat Mok beci asé, en hoódde riya. Fottí fara fara iye dui sairjon, dui sairjon manúic asé, Mok asé, ókcuk goródde eçé. 13 bosór zolota uormikká, 18 bosór za einla baba uwa no foribó, 13 bosór zolota uormikká. Yián tuáñra lekó. Ítara no hoilé yó añí mukammel hóbor loiyóre tuáñrare fúnaidde yián. Honó mikká lekó. 13 bosór zolota uormikká, e Busidong eriyar mazé. Maiyafuain ók goi, morotfuain ók goi, hítarare eçé hamot diya foribó. Hítarare eçé hamot dile hítara ki dibo? Hotá ene? Ítara ki dibo en hoilé, lomburu soil ek bosta. Lomburu soil hoilé ziba feçot ozom hom óriya lal soiliri. Lomburu soil ek bosta dibo. Soil dibo, moris dibo ek bissa. Tel dibo tin faba. Baade nun dibo, nun dibo ek bissa. Toi iín zodi loito mone hoilé, lomburu soil ek bosta, tel, moris ek bissa, dase nun, tel tin faba, nun ek bissa, aró tura ekkán diyan fud asé, olot tolot, ek faba dibo, aze dibo, iín loito mone hoilé. Ítara góror mazé ziín manúic asé, manúic híinottí óre za foribó, Mog bagiye híin. Eçé misá hotá nái, misá hotár honó rasta nái. Maincóre búk diyóre tíya gorai félaiye, búk félai diyé maincór feçor mazé, háito nái, neilto noder. Toh añáttu lobi né, Britice goijjíl de ibáre, añáttu lobi né, ó loiyum. Keéngorí fuain céng guzor, añáttu loiyum, tóile tui ai, meçi kurai. Ai, añára fice fice ai. 13 bosóijja boddo. Ezzon gile hé dun dedde, ek bossá soil. Ezzon gile ek bossá soil. Toi 13 bosóijja táile híba uddá zaigói faribó. Híba dile uddá ek bossá soil dibó. Toi maiyafua yó 13 bosóijja maiyafua táile yó, 13 bosóijja óile maiyafuain, 12 bosór óile juwan ó, Bormar decór modde juwan no. Ó, e haddú óde, 15 bosór lage juwan óite héçe. Kiyá? Vitamin sára dec. Hána lana tonkis, étalla no deri. Toi 15 bosór lage, toi 13 bosór óile dorhoicca ó deri. Ziín niki Abu Ammar sáfe hoóra, mora ottí zena goríyore, rape goríyore, ekka ekka foran táite dui tin zone dóri mela diye en hoódde, endilla. Endilla maiyafua. Toi íin dile, ezzon dile lombor usol ek bossá faiba, duizon dile lombor usol dui bossá faiba. Toi soil fatin beggún fúañti milai faiba. Íin tuáñrattú lager dóile tuáñra íin loi faror, hamot goli faror. Toi baki íin óilde hotá yá. Te tuáñra hoddúr buzíyore yíanor uore karwai gorór hoódde cis yían. Arekkán cis roiyé, hailla ziyán ekkán mokokkol tuáñra decóttu neli zogói wasakh en hoiyé de. Arkan Rohingya Salvation Armyr ziba dhoóñr bocómubi Ataullah sáb, añárar dormo montri, ke hoódde? Dormo montri hoódde, ziba de asé musolmanor dinor bicí dhoóñr gua. Yá uggúa bocógiri, yá uggúa bocógiri, mufti Mustak sáb dáhottú boiçá, ar uggúa mufti sáb, ki nam hoó zani, íba dáhottú boiçá, ar uggúa fouji, ziba uggúa loi enguri tiyai roiyé diya, uor mikká mare, mari bolla enguri kaman dóri giya gori, longca uggúa handor loi tiyai roiyé de. Ar uggúa de asé, ceththa mikká uggúa enguri bonduk loiyóre, jambu mikká manúic uggúa enguri. Rohingya koume foila motta deikké. Mozar hotá ki hoibar ne, Rohingya koume Mogor boikké de ín foila motta deikké de. Añár boc 44 bosór, takriban 43 bosór ehón. Aññí no dekí 43 bosóror mazé. Toi añár age hoówa manúic, hozon manúic asé? Kiyá Borma 70 bosór óiye de, 30 bosór hozon manúic asé añár agottí, 30 bosóror mazé? Aññí no dekí, einla goríyore, doccúa fañssúa zongolor bútore tíaiyóre thong banai, White House banai, mane, Green House, Green House banai bañcor uore tíaiyóre, boiyóre, Mog ókkolore, wasakh, fóñsa ókkol tuáñra, tuáñra lasar maincóre, Islame jayez no de, maiyafuain, gurafuain, bura, gura, bura, nari, maiyafuain. Iínoré maribólla Islame jayez no de. Étolla añára tuáñrare kiccú no gorí de. Añára goríyum, tuáñra ekkené añárar loi goró fight. Lasar ókkol maródde, begairot ókkol. Yían ei foijjonto ki ói hoói no fare. Aijjó hodún hodún manúic 30,000 kilomitar dure Borma loiyóre. Aine? 20,000 kilomitar dure Borma loiyóre. Héçe dóradde. Héçe dóradde. Buijjó né? Tóile Mog bagi ókkol, fóñsa ókkol en. Háilla uggúa dóñr homma de. Uggúa dóñr ki hoódde? Tuáñra báci aiccó de Mog ókkol. Ziín baáttu hodún góilla gai de ziín Mog asó. Mog. Rakhain no, Rakhain loiyóre Mog loi forok. Tuáñra barbar yíanoré isab goijjó, Mog loi, Rakhain loi hotá hoibar cót fusár goríba de tui Mog ne Rakhain. Mog beggín Rakhain kúalaitó saibó. Mogottí Hindi hotá neelibó awaz, Mogottí Sri Lankar hotá neelibó awaz, no Mogottí Bandorbonor, Bangalor hotá neelibó awaz. Rakhainottí no neelibó. Mogottí hínsa hékarot faiba, Rakhain ókkolottí hínsa hékarot no faiba. Tuiyó insán, aññíyo insán, tuiyó e decór, aññíyo e decór, dunúzon bái bái fóñti mili táki. Age zendilla táikkilám, héndilla. Mog óile hotá yíanor mazé biccác no goríbo íte. Zodi Rakhain ó hotá yíanoré híte hoibó de hotá yían cúruttu de íte. Toi cis híinoré tuáñra yá demakor mazé félaiyó íte ki Mog naki Rakhain? Mog edde Rakhainor mazé hásorot góra loiyóre ot faiba. Hotá milamil no tále rot faiba. Eddur bec. Arakan Salvation Army, Rohingya Tatmadaw, ARSA r ziba Boicó Mugri Ataullah sáb, Boicó Mugri, Boicó Mustak sáb, ziín asé. Iínoré title hom. Ki ki hoilé ítarattú title ó Allah zane. Ki ki ítararé dase giya ókkol dile bone. Toh ítara manúic híine. Ziín haliya Mogor hotá hoiyé, Mog. Tuáñra foñsá ókkol en hoiyé, tuáñra Arkanor zobinottú neli zogói, yián. Tuáñra hóab ekkán ziyán dekór, foórai felo goi yián. Kabbo nehi, kabhi nehi na, kabbo nehi. Kabhi nehi hoódde, honó ottú ói no fare, kabbo nehi. Mane, honó aiyédde thaimot uddá ói no fare. Óine, toh kabbo nehi. Mane, óibar honó chance nai, hókumot sorkar, asura puan goriyum, hen goriyum, hen, óibar nai. Óine, toh yián haliya ekku Mog ókkol neli zogói en hoiyé de. Hodún maincé ikká hoilé hoit fare, ítara ki, ítara de, cummana da niki, zoura fe loraile manúic da de. Fainna fe loraile manúic no da. Loraile zoura fottí loraile, zoura fottí lora no fore. Uggúa fúcel matá ibá den gorí. Dai, hon honti, gu. Feçe bútore ebbar agi dhail banaibó. Baade hín foto foto agibó de añçuye añçuye. Zoura fore héndilla dóra. Arakan Salvation Army Rohingya Tatmadaw r mazé zin jan doiya báiyain asé. Jan doiya báiyain. Jan hoódde ítara jonnot suge dehér de, duniyai suge no dehér. Yián isá gara uru. Ekkán jonnot. Duniyair mazé uggúa tuñí iPhone becottí beci kúci lagilé 2000 tiya hamaiyó de óibo. Saiyó ya, duniyair kúci. Ya tuñí 2 lak tiya hamaiyó de óibo, noóile Rohingyattí de honó billion, trillion or honó uggúa girós nai. 1000, 2000 tiyar malik beggín. Toi ya noóile tuñí 2000 tiya hamaiyó, ya noóile de tuñí. Ói de asé uggúa iPhone noiya, ehón Apple zin noiya, beci barik neille 15, 16, eddur loiyó de óibo de. Ar sára tuáñtte azzuyó nai, azzu loibaró nai. Azzu ki loi azzu goríba, tui ki siniba? Uggúa diamond loibolla de fuisa no táibo. Mane, toi ettarani zindigi híyanottú baró, híyanottú baró jonnot suge dekó na. Ero, Rohingya Tatmadaw r manúic ziín asé na jonnot suge dekér. Moille mottor jonnot dindar maincólla. Dindar maincólla moille mottor jonnot. Tatala, dase, ekku dóke, Mog ókkol tuáñra neeli zogói. Hoiyé de hotá yíanot mazé, héddurot mazé foijjonto. Ki goijjé de? Otometik 170 zon manúic hailla Bungulor ekule dóra foijjé. Mog bagi. 170 zon. Age zibá sorkar accíl, nune nune faniye faniye háito, ekko dine tokto foldot giyói. Ehón aiccé de ibá army. Musolman fonti aró. Zaga bot zaga Bangalor mazé zibá din Islam zibá Bangalor mazé zaga bot zaga hañsa hañsa border gura gura din Islam duñrer. Íbaye kuffare sára no far. Zin Mog ókkol asé, íne sára no far. Bir Bahadur hoódde, Bir Bahadur Boli Bazaror mazé lob faiyé maincé. Ham óil. Ham óil. Kaliya foóru kúb ham óil, háiyat táile maroinna hon. Thennabottí uggúaye bicí galali goittó diya soile bossá didi Rohingya ókkol, Mohingya ókkol en hoiyére, ite hoçé Aikkabot. Ite honnúa? Bodi Alam. Nam ó endilla. Bodi Alam hoçé Aikkabot mazé. Deri tái no fari, Mogor andare giyé kissú foicá gorí diyére, deri tái no fari. Zollator jan maincór átot. Deri tái no fari. Tetala, dase ki nam hoó, ekku dóñkot 170 zon. Ítarare maincé dóñk diyé de hobo, Mondur uttore dóñk dibar nai, sirif añárar manúic asé de. Mondur doine dóñk dibar nai, sirif añárar manúic asé de. Faáror mazé dóñk dibar nai, daiba gur, sirif añárar manúic asé de. Ziín añárar manúic mani tuáñrar fuain. Añárar manúic mani tuáñrar fuain. Uite bicí báiggitta, dinor hóbor dine far, zattú uggúa bái asé. Uitte bicí baiggítta, maincór hóbor dine far, zattú uggúa egana uicce ere bútore asé. Giyadde kiyé hái faldar, kiyé nahái faldar en hoódde, kiyé hái faldar, kiyé nahái faldar de, bekkúne nozane hóbor. Goríyum, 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 goríyum hoódde cis yíane añáráre 70 bosór hába laiyé. Yá manúice gorí fúrai féler, óre cúru gorí diyé, aijjó hoódde goríyum, goríyum, añára kissú toiyar óidde. Emon edún laibó taratari tuáñra thiañ do na, thiañ no dile te maincé ki loi goríbo, gáth bara ladde no na, mal te asé añárattu mal faiyum, zaibolla gari bara ladde bana, gari baran do, bas gari bara lagedde. Tuáñrare zedún dúkai doinna táibo, ín beggíne gari bara maibo de. 20,000 maincór, hoódde añárattu 10,000 manúic asé. 10,000 manúic inor hool loile, ebba homor mazé uggúa maincólla 500 thiañr hool lage. Mane, 10,000 maincólla hodún hool. Hínor thiañ do. Zutalla thiañ do. 10 cúa zuta, 10 zura zuta loibolla thiañ do. Fañs zura, uggúa manúicor guñça fucák dile 3,000 thiañ do. Fon lagedde. Híyan hoibó de. Endilla duka aijjó maincé dedde. Aijjó maincé héndilla duka dedde. 3,000 do, 2,000 do, 1,000 do, 10 cúa maincólla. Nal gorí do. Añárattu 20,000 manúic asé, bana gáñth bara ladde. En hoibó de. Rohingya thaimor zibá asé, íbaye ham ín no gorér ar. Tuáñrar muúntu honódin sanda maitó ar gil né. Ek zomana accíl, ek thiañ dá riyal fañs gurus udda dibolla, koume yó dibolla sail, ítara hoódde córik ó na, suwabor hamor mazé, ítara yó en hoil de. Ín koume goijjíl de, tarár torfótti formaic no, ek thiañ dóre, dui thiañ dóre, fañs thiañ dóre goró en hoiyóre. Ke? Ehón foijjonto ítara honikiyótti kúciye, honikiyé kúciye zodi hoó, añí sadaka gorim. Toh aijjó tuáñrare duka dibolla endilla manúic ókkol asé, zuta loibolla thiañ lager, manúic zaibolla thiañ lager. Hotá buzón né? 2018-r mazé añára uggúa di feçáilam, ódode dukaiyé fail de inti. Maincé bout zonoré bout dhoilla no fare, añárar foriçot dóriso maincór bútore, endilla duka uggúa gorí ore uwar cátti. Uwar cátti. Buijjó né? Ó, de furan, 94 baáthiri, zaiyóre de asé. Eçé de no soler ar uwa, kintu boñr uggúa di, uçé zai, maincé diyé de ín loi, foila de tura mura, tura mura diyé hín raikké. Toh aró dui tin zon dola goijjé, hín udda bon goijjé. Lombor de itattú ana asé de, itattú itarare kissú kissú de. Za asé kina forer, ma asé kina forer buli hoi, ere abbar hoddé, hoddé folna báiyore dóri félaiye, tuwai no far buli hoi, ya uggúa sura forer buli hoi, ere dui zar fan lak luwai giyé diba, saádde forottí híte ere ton ton salar. Hotá buzón né? Duka héndilla héndilla dibo tuáñrare. Ta, ín cis hínore bekkúnore observe goríyore tuáñra duka ínottú neelo. Duka ínottú neelo. Beci mukot mukot ham. Beci mukot mukot ham. Soleró, soleró. Hámaka tuñí moror, mottí zana foribó. Mor baf mottí soler. Tuáñr larai tuñí gorí no faro de, tálla tuñí moródde. Tuáñr háyat furaiyé de, tuñí moródde. Eçé hunikiyóre hunikiyé basaiyé no fare, mariyé no fare. Allar hókum. Tuñí ziyót moror, híyot mazé tuáñr larai tuñí goríyore cóhid ói zogói. Zan. Tuáñr larai tuñí gorí cóhid ói zogói. Maiyafua ó ya morotfua ó. Soilor bossá, nunor bissá, morisor bissá, óloite ek faba, tel tin faba, inor acáiye, maiyafua uggúa dór, kiyá maiyafuain kemottú edinna buijjá uggúa dekílam de, kemor mazé de asó. Hóde añár zerfua dhalale hóde Indiyar mazé 5 din zena goijjé, 10 din hóde ziyolot foijjé, kintu nelai hóde íte 1 mac fán zena goijjé, ya fejjer batte 3 mac hamel bóle, ya zalla di feçáilam, íte yó nolor. Toi hóde keén goittám, tuáñra ekká bisar gorá. Ettór buijjá, eddúr lamba añçút bazer dari, tottú ahol ín dóijje de né, juan maiyafua íbaré ze fate kúththaibó de ín zanor de né, góttun eilto ká diyós. Tor górot dake uggúa burá manúic ká dino, burá manúic uggúare hádiya ká dino felos. Añár zerfua ekká tui biya gor. En hoiyóre hádiya ká dino felos, komse kom ítar beçi boniyóre tái tui izzot basito tor jonnotot zai faitti. Ene, te iyó soilor bossá, lomburu soil, hára hoó no zafan. Ó, ki nam, híno koumor gún koumor de dua, uine gór félai félai giyói de, zindigi zine acá no gorí, hínore ítarattú nelai loi, dor soilor bossá añárattú lo, ai, en hoódde. Kiyá? Koume sodaka no gore, hín jahannamot foóñiccé. Uitará loiyóre hínoré un isab gorí. Allah, jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.